I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. E tū e te rangi, e tū nei, e tau e te papa e takoto nei. E tau e, e tau e, e tau e. Kia tū mārangaranga ake rā ko aku kupu, ko aku kōrero. Māua tahi, ko taku manu, ko te korimako. Ka whiua reretia rā e māua ko ngā kupu ki wea ki te ao wairua, ki te unga wairua, oti anō ki a koutou kei te taepa tū o te rangi. Tēnā koutou kua rere atu nei. Kua māwehe mai nei te papa e takoto nei, ā, kua hoki atu anō rā ki te rangi e tū nei, haere koutou, haere koutou, e rere. Rere, e rere, tamokia rā te rangi e tū nei. E rere, e rere, hoki atu rā ki te āio nui, ki te āio roa, ki te āio taketake. I reira koutou takoto mārire mai ai, ki reira koutou moe mai ai, ki reira koutou ko ngā whetū, Ka napa mai ai, ka napa mai ai, ka napa mai ai e. Kāti ake kei ngā mana, kei ngā reo, kei ngā kārangarangatanga o te ao. Ngā whenua, ngā moutere, ngā wāi, ngā wāwāanga. Tēnā koutou. Tēnā koutou e ngā iwi taketake o te ao. Kia mihi atu au ki a koutou e ngana nei ki te pupuru ki mau ko tō koutou reo, e ngana nei ki te pupuru ki mau ko ā koutou āhuatanga, tikanga, kawa tonu atu. Tēnā koutou. Ki kā, ki māia, ki manawanui, me te mārama Kua nui te kōkiri whakamua o te nuinga o te ao. Nō reira kei konei rā mātou o te Ika-a-Māui, Te Waipounamu, Rākiuraki, Wharekauri, e mihi ake nei, e mihi ake nei ki a koutou. Karanga mai rā tātou o Aotearoa, Te Waipounamu tonu, Rākiuraki, Wharekauri nōki, karanga mai. Karanga mai i tēnei a Pupuke te wānanga ko tōna kaupapa e whakatenatena, e akiaki, e tautoko, e tino e manaaki i te ara kōkiri whakamua mō tātou tonu. Ahakoa ko te nuinga o ngā kōrero te wai ake nei i ara mai i ngā maunga o Ruape'u rāua ko Taranaki, o Taranaki rāua ko Ruape'u, ko te mea kē Ā, e ara tēnei hei manaaki ake i te tupu, i te tupu o tō tātou nei kawa, te tupu o mai o tō tātou nei ao i roto i tēnei rā. Kua rere ki a koutou kei ngā tohunga, kei ngā ruanuku, kei ngā pou kuia, oti anō ā tātou tamariki mokopuna, ko tātou katoa, i a te tangata, i a te tangata, ngā kai oe, ngā kai pupuru i ngā taonga a o tātou mātua. E kore taea ma te tangata kotahi. Ahakoa pēea, ahakoa pēea. Nā runga i tērā, ka nui te aroha, ka nui te aroha, nau mai rā ki te korimako o Taranaki. Nau mai hoki mai rā ki te korimako o Taranaki. Nau mai hoki mai rā kia pupuke te wānanga e tū nei, e mihi nei, e whakatau ake nei i a tātou. Oti anō nā runga i tērā ko te wāanga e wai ake nei ko te kōkē kōrero, ko te whakataukī kōrero. E whakataukī kōrero e te wai ake nei i takea mai i te awa o Wanganui. Nō reira taihoa mai, ana kia puta rere atu tēnei o ngā whakataukī ki runga i a tātou, mauri ora ki a tātou, huri noa, huri noa, te korimako o Taranaki tēnei, 94 tāwaru te iarere. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, nau mai hoki mai rā, e te iwi, e te nui. Kāti, kia aro atu, kia whirinaki atu au ki tā tātou kōkē e wai ake nei. Ko tēnei kōkē kōrero e wai ake nei i ahu mai i te awa tupua o Wanganui. Ko te tangata nāna i tuku mai i te kōkē kōrero nei, ko Te Rangitiita Upārae. Tēnei tangata e kaumātua e toʻunga nō te awa o Wanganui. He tangata i poipoia e ōna mātua ki ngā kai māro, oti anō ki ngā mōiotanga o te toʻunga, ki ngā mōiotanga tawhito a tōna iwi. I te wā i tēnei o ngā kaumātua, koia tonu te pūkākā o Wanganui, te toʻunga tonu o Wanganui. He tangata nāna, te tangata nāna te nui o ngā tamariki i wāngai ki ngā taonga whakamirimiri o tua whakarere. I noho hoki a ia hei kaumātua mō te motu. Koia hoki te kaumātua mō te ana o ngā raiona, arā, te whare pāremata i te wā i a ia. Oti nō, anei tāna kōrero i puta i a ia. I rere kau mai te awa nui mai te kāhui maunga ki Tangaroa, ko au te awa, ko te awa ko au. Anō? I rere kau mai te awa nui mai te kāhui maunga ki Tangaroa, ko au te awa, ko te awa ko au. Nāna tērā kōrero. Nāna tērā kōrero i whakarite, nāna tērā kōrero i whakakaupapa. E āngai tonu ana ki ngā tamariki mokopuna, otirā nō ngā tāngata ake o te awa, ngā uri, e oki ana, e oki ake ana ki te kimi ko wai rātou. Nā rā te whakaute, i rere kau mai te awa nui, mai te kāhui maunga ki Tangaroa. Ko au te awa, ko te awa ko au. Nā, kei te kōrero a ia, mō te tangata, ngā uri o Te Awa Tupua, ko rātou anō te awa. Ku kore e wehewehenga. Ku kore e wehewehenga o te uri me te awa. Ahakoa kei wea koe i te ao. Tērā, tērā. Me te kī atu i rere kau mai, ko te i te kupu i puta. Nāna tonu i kōrero mai ki a au. Ko te i, na ko te i rā, e kōrero ana Mō te ao o nehe mā, mō te ao kō atu. Nē? Kei te mārama e rere ana te awa, āna. Engari e oki ake ana ia kia kui makoro mai te pō. Nē? Nō reira e oki ake ana ki te ao o tua. E kōrero ana mō te kāhui maunga, i te mea ki te kore oki mō te kāhui maunga oti anō Tongariro maunga, te mātāpuna, e kore oki te awa o Wanganui e puta. Nē, nō reira e oki ana ki te maunga, me te whakamārama atu ki ngā uri, ko koe anō tēnā. Ko koe anō te awa, ko koe anō te moana o Tangaroa. Nō reira, koia rā tērā i puta mai i a ia. Nō reira, ka tika hoki ki ākina e au. Ko ngā kōrero nāna i homai ki a au i te tau 1992. Koina te wā i homai e ia tēnei whakamārama ki a au. Nō reira, koia rā tērā ko tā tātou kōkē kōrero, i rere kau mai te awa nui mai te kāhui maunga ki Tangaroa, ko au te awa, ko te awa ko au. Kāti ake, ko te koriwako o Taranaki tēnei, 94 tāwaru te iarere, e wai ake nei i tēnei wā ko te wāanga ki te taonga. He taonga te kōrero, te wai ake nei, kia ita, ita, mau tonu mai. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nau mai rā, oki mai rā e te iwi, nau mai ki te pae o Pupuke te Wānanga. Ko tēnei o ngā wāanga e kōrero ana mō tētehi taonga. Kua roa au e noho ana ki te wānanga e au ki te taonga e kōrero māku. Ki konei, hei kōrerotanga māku ki konei. Ana ka we, wererei mai ai i a au, Ā, me kōrero au mō te punga o te waka, te punga o te waka. Ki ērā o tātou kāre i te tino mōhio e ātene mea te punga, koirā te kō atu. He kō atu nui, he kō atu iti hoki, kei te āhua o te waka. Engari me kōrero mō tētehi waka ōurua nei, waka nui. Nē, whakaurua te waka. Ā, ko te punga ko te kōatu. Ka ono ki te ao, ko te ao e ono ake ana ki te waka. Nē, mā tēnei punga e, e aha, ā, e wakatau i te waka, kia kore hoki e nukunuku āri i wao moana, i taa moana rā, i taa awa rānei. Nē? Nā, ko te punga tēnei, te nui e, e kō atu, te, te kātu te momo, uh, te momo i a ia. Ne? Hai ko atu. Nā, me kōrero mō te waka nei o roto o Taranaki mō Tokomaru. Tokomaru te waka, e rua ngā ariki ki taku mōhio. I tōna nā wā ko Tamaariki te ariki, i tōna nā wā ko Manaia te ariki. Oti anō, ko Tokomaru te waka, i e ai ki ngā kōrero i ū ki Mōhakatino, ki te māraki o Taranaki, tēnei waka. Ā, ko ngā iwi i puta mai ai, ko Ngāti Tama, ko Ngāti Mutunga, ko Ngāti Maru, ā, me Te Āti Awa. Koinei ngā uri. Ā, Tokomaru te waka. Kei te ware taonga, pupuru taonga o Ngāmotu, ki roto o Taranaki, te, te punga, te haika rānei, o tēnā waka rā, te nui, he toka nui, nunui ake nei. Nē. Ā, tērā, nā, ētehi kei te momo o te wā nei e waka taua ana ka, me, me rite tonu te, te nui ā, o te kōatu, te punga, ki tērā o te waka, nē. E kukore e take ki tikina atu he, he toka nui ake nei, ā, nei he waka iti, nē, tō waka, nē. Nā, engari kia kōrero mō tēnei mea mō te, mō te punga. He tino taonga te punga mō te waka, ki te kore ka kūteretere haere noa, ka miomio haere noa te waka. Tērā, tērā. Ā, he wā anō tōna ka, o, ka o atu e ingoa ki runga. Nā, kia kōrero au mō te waka Aotea, ko tōna punga ko Akiaki Whenua. Nā, ko Akiaki Whenua te, te punga o runga i tērā waka. Punga nui, nui anō. Nō reira, ka o atu e ingoa ki runga. Ngā o tātou mātua e kaha ki te oatu ingoa ki ngā oe, ki te tata, oti anō ki ngā wāwāanga o te waka, e ingoa tōrunga. Pēnei i a Aotea e kōrero nei au, akiaki whenua te ingoa o te punga. Nō reira, e waka tangata, e waka mauri, e, e tuku ana, e oranga ā, tōna, e mana tōna, e kaupapa tōna, ā koa e kō atu noa. I roto i ngā kō atu nei, ētehi, ko tahi te hao, ara te kōhao, te rua, nē, hei ku'unga mā te ao, taua ao e hono atu ana ki te, um, ki te waka, nē. Nō, nō reira, ko te mea, he mea nui tēnei mea te punga. Ki ō tātou mātua. Ētehi wā ko aua punga rā, nā kei te kōrero āta kōrero wairua au i konei, he atua kei runga, he taniwha kei roto. Nē? Nē, he ingoa kei runga, he taniwha kei runga. Ētehi wā, ā, ka, ka karakiangia, aua, aua kōatu rā, ka, ka noho mai hei atua mō rātou. Mō o te waka. Nō reira nui ngā wāhanga. Nō reira ia i anō au ki te wākiaki i ētehi kōrero mō te punga, e tino tao. Nā, e rua hoki ngā punga e, mō ētehi waka. Ko tētehi o ngā punga mō Wao Moana. Ko tētehi atu punga mō Uta Whenua. Nā, ka tanumia ki Uta Whenua tētehi, nē? Nē, he, he tikanga tēnei, kia mōhio ai te waka, Kei ia tōna kāinga. Nā, kia āta whakamārama au i tēnei, nē? Ko te punga o te waka ake, ka tau me te waka. Engari i mua te wehenga atu o taua waka i tana wehenga tuatahi, i tana ekenga tuatahi ki te wai, ka tanumia e ngā tūpuna he punga anō ki te whenua. Ana ko te punga waka whenua tērā. Ko te punga waka whenua tērā. Kia mōio ai te waka arā tōna kāinga. Ahakoa ki hea te waka haere ai, ki a wai ki nui, ki a wai ki roa, ki a wai ki pāmamao, ki wea, ki wea, ki wea, nā wai ā kei te mōio ai a kei wai tana kāinga. Nō reira mā te punga whenua, ko te punga whenua i ngā wā katoa kei te karanga atu ki te waka, anei te kāinga, anei te kāinga. Oti anō ētehi maramara kōrero mā tātou. E te iwi e, koia tēnei, ko Te Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iare e wai ake nei. Ko te wā anga ki kōrero tupuna, e toru ngā kaupapa i kōrerotanga māku i konei i tō tātou nei pou reo irirangi, i konei i tō tātou nei wānanga Pupuke te wānanga e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E te iwi e, rarau mai rā tō koutou tau, rarau mai rā tō koutou noho, rarau mai rā tō koutou hau mai. Ana ki tēnei wānanga a tātou, kia pupuki te wānanga, i konei i Te Korimako o Taranaki. Nā, ā, ko te kaupapa, e toru ngā kaupapa hei kōrero māku, kōrero tupuna tēnei. Ko te kōrero tuatahi ko te taonga Ka hokona e koe i roto i tētehi toa, nē? Pai tēnei pātai. Ko te pātai i puta e pēnei ana. Ā, nei e tika ana māu e hoko taua taonga māu, nē? Nā, anei te tauira, nā ka uru atu koe ki roto i tētehi toa hokohoko pounamu me kī, ā, Ka kite koe i tētehi pounamu e ātaahua, e pai rawa atu ki a koe. Ko te pātai nei e tika ana māu, te kaioko, e oko hei taonga māu, ā, mā tētehi kē atu. Nā, ko te whakautu ki tērā, i ara mai tēnei i tētehi uri nō, ā, nō Akaroa, nō Te Waipounamu tēnei, ā, whakautu, ā, nō Ngāti Urukehu tēnei, He wanaunga tonu ki a au. Kī mai ki a au, ā, e ai ki ngā whakamārama, mā tētehi kē atu e oko te pounamu māu. Nē? Ā, ko ko koe i kite, ā, ko ko koe i kite i roto i te toa, mā tētehi atu. Nā, ka pātai au ki a ia, ia i pērā ai. Nā, ka kī mai ki a ia, e whakaiti, e whakaiti te take. E mōhio nei ai, e whakaiti te take. Kia whakaiti koe i mua o te taonga, ka riro mā te mana o tētehi e hoko mā. Oh, māmā noa iho tērā whakautu ki a au, tau ki a au, ana, koia rā tērā. Nā, hei whakatāroa i tēnei o ngā kōrero, ā, e ari te, ko tōna tikanga oki, ā, ka, ā, ka pērā me, me te nuinga o ngā taonga, waiho mā tētehi atu, ā, e oko māu, ā, ko, ko koe te mea i kite atu. Ko, kei te wai i taua waka ititanga rā, nē. E hoki ake ana te, kia whakaanui au i te kōrero nei, e hoki ake ana ki te tamaiti e ia, ia ana ki tāre ki te ako ki te tārai waka, tārai rākau, nē. Kāre hoki e tika ana, tika ana, māna te tohunga e pātai. Ko te taki i pērā ai, kei te kī koe e nui ake koe i te taonga. E āhua whakaīī te haere, me whakaiti, me whakaiti tō haere. Nō reira ko taua mea anō, kei roto i te ngākau whakaiti. Tērā pea e kōrero anō kei a koutou, e te iwi, otirā anō koirā te kōrero i tau mai ki a au, mārama tonu atu ki te ngākau. Te kaupapa tuarua hei kōrero māku i konei, ko tēnei mea ko te moenga o te tama tāne rāua ko te tama wahine. Nei he kawa ka kawea. Pai te pātai. Nei he kawa ka kawea. Pēnei me te mārena nei, ā, ā, nei he kawa anō ka kawaina. Nē? Ā, ki taku mōhio, Ā, ka hui ngā kaumātua, o tuatahi, te nuinga o te wā, ko aua tokorua, a tama tāne rāua ko tama wahine, ku, ku tuputai. Nē, ku āua mōhio kē rāua ki a rāua. He mea whakarite, he mea tomo kē rāua, nē? Nō, ku āua mōhio anō rāua ki a rāua. Ahakoa pea ngē tō rāua kore pai ki a rāua. Otirā anō, he mea tomo. Ā, āna, ka, ka hui rāua Ā, ki waenganui ngā kaumātua o te marae, i roto i te whare, te whare tupuna nei, ā, mā reira, ana ka tākina ai ko ngā karakia ki runga i a rāua. Nā, kātahi rāua ka moe tahi, ana, i taua wā tonu, ā, i muri tonu i ngā kawa. Nā, koira te, te kawa. Ā, whakahonohono ana i a rāua, ki a rāua, nē? Ara, koirā taku kaupapa tuarua. Ā, ka eke nei ki te kaupapa tuatoru, ā, e tātou mā, ā, mō tēnei pātai hāngai tonu ana ki te taonga. Mō te taonga ka tukuna, mō te taonga tuatahi ka wakairotia e koe, ka rarangangia e koe, nei he kete te taonga, ā, nei e tika ana ki hoatu ki tētehi atu, he mea me hoatu. Ana, me, me tuku. Me tuku tērā, me tuku tērā ki tētehi atu. E whakamana, e whakaiti anō te kaupapa, e whakamana hoki i te taonga, e taura hononga, ā, mai i a koe ki tētehi atu, ā, ērā kōrero, ērā āhuatanga katoa. Nō reira, ka tukuna atu koe te taonga ki te, tō tao, tō kete tuatahi me kī, ana, ko tērā, ka tukuna atu ki tētehi atu. E whakamana hoki i taua tangata rā me tana whānau, ā, e whakaiti atu ki a ia, ā, i roto i tērā he hoatu tonu, he hoatu. Ā, mā reira ka puta mai ngā kōrero i te ngā tau aoeo ki ngā mahara, ki te toru ki te 40 tau i hipa ake, ana i tukuna mai e, e, e koe tēnei taonga ki a, nō reira e hītori tō, tō te taonga, e hononga, e whakawhanaungatanga. ā, toroto. Tērā rānei i roto i ngā whakatupuranga, awe anō koutou ngā uri ā mea, ā, nā tō koutou i tupuna i ō mai tēnei kete ki taku tupuna, ā, ērā kōrero, nē? Ā, nō reira e tino take ke hoatu, engari ko te mea nui ko te hoatu, nē, he tohu aro ara, he waka iti, he waka wanaunga, nē, he, he waka tupu kōrero, Nē, e whakatupu ana i te taura hononga, ērā mea katoa, nē. Nō reira ka tika. Nō reira, koirā ko ngā kaupapa e toru, ā, bueno mā tātou. E te iwi e, kia mau tonu mai, 94 tāwaru te iarere, koia rā tēnei, ā, ko te korimako o Taranaki te mihi ake nei ki a koutou. Kāti, e wai ake nei, ko tētehi uiui, Ā, ko māua tahi, ko Te Uri a Wanganui rāua ko Taranaki, ā, e, e rangatahi tonu tēnei tangata, engari e māia, ā, ko tōna ingoa, ko, ko Elijah Pue. Ā, ko ia tētehi o ngā kaiwhakahaere, kaiakiaki, kaimanaaki i ngā rōpū rangatahi ā, o roto o Wanganui. Ēnei kaupapa ka whakahaeretia e ia e rātou, ā, ko ōna whanaunga e whakapakari, e wāngai i ā tātou nei rangatahi ki ngā kōrero tuku iho me ngā kōrero o te nāianei rangi. Nō reira Elijah, tēnā rawa atu koe, koia tēnei e te iwi e wai ake nei, ko Elijah Pue, koia tēnei, ko Te Korimako o Taranaki 94, tāwaru, te ira, rere. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nā, ko tā tāua kaupapa i tēnei wā e kōrero ana mō te ūnga rangatahi. Tērā ia tētehi kaupapa e whakaairingia ana ki roto i a Wanganui, ana ko te Raukotahi te kaupa te ingoa. Kāti, uh, tēnā, whakawānuitia mai ngā whakamārama mō tēnei kaupapa, nōna ea i tīmata ai, he aha te kaupapa o Raukotahi? Ana, oh, kia ora tātou. Uh, ko te tino kaupapa o te raukotahi, uh, he whakariterite i te hunga rangatahi e tupu mai ana, uh, kia taea ai e rātou te kī nō Whanganui ahau, uh, nō tēnei marae ahau, uh, nō tēnei uh, tōpito o, o te awa ahau, uh, me te kī ake uh, ka taea e au te tū me tōku raukotahi i tēnei ao hurihuri. me whakaaro ake ia, te ia o ngā rangatahi ki tō rātou ake raukotahitanga. Ko tā mātou kei tō tahataha, kei muri, kei mua tonu i a koe, ko tō raukotahi. Ā, ko ō mātua, ko ō tūpuna, ko ō kaumātua, ko ō kaiako, ko ō hoa rānei ēnā, tō raukotahi. Taea ai e rātou te, te, te tū hei, hei taituarā mōu, i roto i ō mahi, ngā mahi i te kura, ngā mahi i te kāinga, ngā mahi whakangahau, ngā mahi i te whare wānanga. Koinā katoa te mahi a Te Rau Kotahi, he tautoko i tēnā tangata, taea ai rātou te tū māro, te tū harikoa, te tū māia. Hoi anō, a te tū me te kī ake, āe, ā, he uri tēnei nō te awa o Wanganui. Ā, he uri tēnei mai te kāhui maunga ki Tangaroa. Ā, e mōhiotia whānuitia tērā tangata, ā, ki, ki tōna ake whakapapa, ā, ki ana kārangarangatanga o te maunga tae noa ake, ā, ki te awa. Ā, e mōhiotia ana, ā, he aha tana, ā, Whanganuitanga me kī. Ā, he aha te take, ā, nō te awa? He aha, he aha tērā kaupapa ki tērā tangata, ā, te kī ake nō te awa ahau? Ā, me pēhea te tiaki, me pēhea te tuku aroha ki tō tātou awa? Ā, koinā pea ētahi, ā, o ngā, ā, kaupapa o Te Rau Kotahi. Engari ko te, te ngako o tērā kaupapa, kei ia tangata, kei ia rangatahi, kei ia tangata tōna ake raukotahitanga, māna e, e ruku hohonu ai ki tōna ake raukotahitanga, ka tika. Mm. Ōunu tonu te whakamārama, te ōunu hoki o tēnei kaupapa Elijah, tino pai rawa atu uh, i a koe e whakamārama mai ana i te ōunutanga o te raukotai. Uh, bueno, uh, i runga i tērā, ea, uh, nōna ea tēnei kaupapa i tīmata mai ai? Āe, hari te mea he hou tēnei kaupapa. Tāku i rongo i whakatūria ki te marae o Pūtiki Waranui i ngā tau 90, 80 pea. Tāku i rongo ko Waene Nancy, ko Waene Sheena, ko te pāpā tā Archie tērā e e pīkau i tēnei kaupapa, i whakarite, i whakatū i tēnei kaupapa i tōna tuatahitanga. ā, i te marae o Pūtiki. Ko tāku i rongo, ko te kaupapa matua o ēnā wā, o tērā wā, ā, te pātai atu ki ngā rangatahi, he aha wā rātou hiahia, he aha wā rātou wawata. Ā, hoi anō, ā, te kī ake o, o te ā, rangahaurunga, ā, te kī ake, ā, kua mutu ngā mahi, ā, ngā mahi kua mahia e mātou, ā, mā koutou ināianei ngā mahi te kawe. Ā, nō reira, ā, tēnei te whakariterite i a koutou, ā, te hunga rangatahi, te raukotahi, ā, ā, tēnei te whakarite, taea ai e koutou te kawe i ngā mahi, nā runga i ngā mahi kua whakapaua e ngā mātua tūpuna, nā runga i te mana, ā, kua whakapaua, kua, kua waihotia e rātou. Ā, nō reira, koinā ā, tētahi o, o ā, taku rongo, ā, i te mea koina, koinā te, te take i whakatū, i whakarite i tēnei o ngā kaupapa. Mō ngā, rā, mō ngā tau maha kua huri haere te, tana kaupapa ā, mō te hunga rangatahi o nāianei. Koinā pea te ātaahuatanga, ā, te, te ruku i ngā wawata, i ngā hiahia o te hunga rangatahi o nāianei. Me pēhea tātou ngā matua pea e tautoko ana i a rātou kia puawai ai i ngā wawata o rātou mā, otirā i te hunga rangatahi o nāianei. Tēnā koe. Auē nō rā e Kiwi ki te whakarongo mai koutou ki te korimako o Taranaki, tō tātou nei pou a reo irirangi Māori 94 tāwaru te iarere. Ā, kei te kōrerotia tēnei kaupapa nō runga ana mai o Te Awa o Wanganui a Te Rau Kotahi i tēnei wā. He uiuinga, e kōtuituinga a rangatahi te kaupapa, hei whakamana i, hei whakaono anō ā, i te hunga rangatahi o Wanganui, ana ki tō rātou nei Wanganuitanga. Nā, Ā, kia uri ake au ki tēnei o ngā pātai. Ā, kōrero mai mō ngā whakaritenga o ia ui, pēhea te roa, e aha ngā mahi o roto? Ā, 60 ngā, ā, ngā rangatahi ka tae mai, ā, 12 ngā, e kī ana ko ngā rīra, ā, ngā leaders, ā, ka tae mai, ā, ki te, ki te tiaki i ngā tamariki, ngā rangatahi. Ā, ā, whā rā te roa, Te nuinga o te wā ka tū ki tētahi o ngā marae ki te maunga. I tēnei tau i tū ki Rakitepauma marae, ki Rangituhia whare, ki roto i a Ngāti Rangituhia ki Irirangi, ki te taha o Te Waiōuru. Hoi anō, te rā tuatahi, ko tā mātou he hīmata i te kaupapa. ā, i te karakia ka tahi. Hoi anō ka haere mātou ki te roto o Rotokura, ā, ki, ki Karioi, ki te rāhui o Karioi, ā, tīmata ai tō tātou kaupapa. Ā, i te mea, ā, ko, ko, ko tā mātou te hiahia kia, ā, kia whakapūmau tēnei whakaaro, ehara i te mea he huarahi, uh, he, he, he huarahi, he huarahi wairua tēnei, he hīkoi wairua pea. Uh, nō reira, me himata ki tētahi uh, wāhi e kaha ana te wairua, ngā wairua katoa. Uh, nō reira, ka haere ki Rotokura, uh, ka karakia ki ngā atua, uh, ki tō atua e hiahiatia nei e koe. Otirā, uh, te, te rongo i ngā hiahia o ia rangatahi mō tēnei kaupapa. Uh, he aha tā rātou uh, wawata mō tēnei kaupapa, he aha tā rātou e whai nei. Uh, ko ētahi uh, ko ngā hononga whakapapa, uh, ko ētahi ko ngā hononga hoa nei, uh, ko anō ko ētahi he whakangahau noa uh, at, uh, atu i te kāinga. Uh, nō reira, uh, he, ka tukuna katoa ēnā whakaaro, uh, ēnā kōrero uh, ki, ki, ki Rotokura, ki te wairua, otirā ki roto i tētahi kumete e kōrerotia nei e au uh, ki a rātou, ā, me te, me te inoi atu ki ngā atua, ā, kia ū mai ko ērā wairua pai, tērā wairua pai, ērā hua, ā, ki roto i te kaupapa. Koinā te, te kaupapa o, o, te, o te rā tuatahi, te, ki, te haere ki Rotokura mō tērā hīkoi wairua. Ā, i te Tūrei, i tēnei tau, and, and ia tau ka, ka tīni te, ka tīni ngā whakahaerenga kia, uh, kia hou ai um, te kaupapa i te mea te nuinga o te wā ka, ka tae mai ngā tamariki mō ngā tau e rima, nō reira ka, me, me tini ka tika. Uh, I tēnei tau i te Tūrei i haere ki, uh, ki te Pōrere, uh, i waenga i a National Park me Tūrangi, uh, tērā wāhi pakanga, uh, ko Uncle Che tērā e, e haere mai ki tō mātou taha ki te kī ki ngā tamariki he aha tēnei wāhi a te tana motuhaketanga, uh, he aha ngā kōrero o konei, he aha ngā hononga uh, anō i waenga i te pōrere me, me Ngāti Hikairo, me ngā iwi o reira, ki tā mātou o Whanganui, otirā ki tā mātou o, o te iwi Mōrehu, uh, me te hunga poropiti, me te māramatanga, ēnā kōrero katoa ka ū mai uh, i tērā o ngā wā, wāhi. Uh, kātahi ka haere ki, uh, e kī ana ko te uh, diversion uh, mm. o te awa Wanganui, uh, te, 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 te diversion o te, te rāwhiti, e kī, me kī. Uh, uh, ki te, kia, kia kite ai ngā tamariki me te hunga rangatahi, uh, kei te aha tā mātou awa? E haere ana tō mātou awa ki hea? Uh, e, e tuku ana tana wai uh, ki ngā wāhi katoa puta noa i te motu uh, mō te hiko, uh, mō te inu, uh, hoi anō, uh, ka, ka tukuna ki, ki, ai, ki ngā wāhi katoa. Te nuinga o te wā, kāore o, aua tamariki e mōhio ana ki tērā. Um, ko tā rātou he, he pōhēhē uh, kei te rere tō tātou awa mai te pūtake ki te kōpaunga anahe. Engari kāo, uh, ka, ka huri haere tō tātou awa ki wāhi kē. Uh, me te pouri hoki o ngā tamariki te kite e, i tētahi uh, taha e, e kaha nei uh, i te wai, uh, hoi anō, uh, ko tētahi atu taha e mimiti noa, uh, e, he wai iti noa e rere ana. uh, me tō rātou pātai ki a au, oh, matua, he aha te take kei te pēnei? He aha te take i whakaae mātou ki tēnā? Kāre au mō te whakaae. Nō reira, mihi ana ki a rātou e, e ruku hohonu ai, e whakaaro hohonu ai uh, ki ngā pēhitanga ki runga i tō mātou awa. Uh, katahi ka mm. whakangahau ki, te, uh, ki ngā wai, puna wai kaukau o Tokānu, uh, whakamutua i tēnā o ngā uh, haerenga. Ētahi wā ka peka atu ki runga ki tō tātou tupuna maunga mō te retireti. I tēnei mm. tau i whakakorengia e mātou tēnā. Nā runga i ngā, uh, uh, ehara i te mea kei te mōhiotia te ia o ngā rangatahi mō, mō te retireti. Nō reira, uh, ka retireti mō te rima miniti noa, katahi ka, ka whakamutua. Uh, nō reira, uh, i tēnei tau i tīni ki tētahi uh, hīkoi paihikara, e kī ana ko te Old Coach Road, uh, mai tētahi pito o, o te Waimarino o Horopito, mm. hoki mai ki te tāone o Ōhākune. Uh, me te tū ki uh, ngā wāhi, ki te hāpua whenua, uh, ki ngā wāhi o runga i tērā o ngā huarahi, ki te kī ake, koinei te kaupapa, uh, koinei tētahi o ngā, uh, ngā huarahi para e, e o mātou mātua tūpuna i ōna wā rā, Um, uh, nō reira, he hikoi anō, he, ako, he akaronga anō ki roto i tēnā o ngā hikoi. Uh, uh, ia te, ia te, uh, te pō, Ā, ka tū tētahi patapatai ki a rātou kia, kia whakatō i ngā akoranga, i ngā kōrero kua rongona e rātou. Ā, hoi anō, ā, i te tau whakamutunga, ā, ka tū te, te pō whakangahau mō ngā tamariki, kī ana ko te pāti. Ā, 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 ka, ka whakarite e mātou tētahi riff-off mō rātou, tētahi whakataetae waiata nei, ā, tētahi whakataetae skit nei, me te ū i ngā tikanga i rangona e rātou, me te ū ki ngā akoranga me ngā kōrero. Kia kaua noa e, e huri haere i ō rāua, i ō rātou, tam, rātou taringa anahe. Kia mm. kaua e waiho mā te pene, kia waiho mā tō hinengaro te, te mau i tēnā o ngā kōrero. Nō reira, āe, koia pea te, ētahi o ngā, uh, ngā whakaritenga o Te Raukotahi. Oh, ka pai, e ōnu tonu te ruku atu uh, o koutou ki roto i ngā hītori, ngā, kei reira hoki ngā kōrero pūtaiao, a taiao, uh, kei reira hoki ngā kōrero mō te rohe, uh, weno e āereere ana ki te kite, ki te toro, uh, ērā akoranga katoa. Uh, e ia te paake, e ia ngā tau o, o te unga uh, rangatahi nei, mai tēhea tau ki tēhea? Mai te 13 ki te 18. And te nuinga, well, ko te tikanga, uh, ono, ono tekau noa uh, ngā rangatahi ka taea te tae mai. Uh, me hāwhe te hunga rangatahi kua tae anō mai uh, i tērā tau, uh, kia hāwhe he hou, he tau hou uh, ki roto ki tēnei kaupapa. Kia, kia hou ai te kaupapa, ā, kia hau ai ngā, te, te kanohi, ngā mata ka haere mai, otirā kia whakariterite ā, i te hunga rangatahi e tupu tonu mai ana, kia taea ai e rātou te tū hei rīra, hei kaiārahi, ā, mm. i te wā ka, ā, ka 19 rātou. Ā, ka, ka taea te hoki mai ki te awhi, ki te ārahi i te, i te kaupapa. Koina tā mātou te, te tipu ake i ēnei uh, rangatahi, kia kaua noa e haere mai mo te whakangahau, katahi ka wehe. Uh, hari i te mea kei te pēnei tēnei kaupapa. Ko tā mātou he, he, he poipoa i ēnei rangatahi. Uh, nō te mea, ko tēnei kaupapa o te raukotahi, tē taea noa te haere mai ki tētahi kaupapa me te, me te mōhiotia whānuitia ki ngā kōrero o tēnei kaupapa te raukotahi. Nō reira, kei te kaha mātou te kī ake, hoki mai ia tau, ā, otirā me whai ētahi rangatahi hou te tae mai, ā, kia ruku hohonu anō rātou ki tō rātou Whanganuitanga. Ētahi o, o te hunga rangatahi i te tīmatanga i te, wa, i te, i te pō mihimihi, i te pō tuatahi, ka, ka tū ia raukotahi, o ia rangatahi, me te kī, ko wai koe, nō hea koe, nō tēhea marae. Ētahi o rātou kāore i te paku mōhio, ā, mm. nō tēhea marae, nō tēhea iwi. Uh, ehara i te mea he, he raru tēnā, uh, he opportunity pea uh, ki te kī ake, oh, haramai, kōtiro, ko wai koe, ko wai tō whānau, ā, nō konei kē koe, nō Raketopauma kē koe, uh, kei konei ō kuia, ō koroua e takoto ana. Uh, he mm. koanga ngākau tērā, uh, nō te mea tērā o ngā kōtiro te kī, oh, oh, I'm from here. Uh, me te mōhio, uh, me pēhea te tū māro, uh, me te tū uh, te kī ake, uh, nō Ngāti Rangituhi ahau, nō Rakitopauma Marae. Uh, koina te, te ngako o tēnei kaupapa, te mōhiotia tēnei, uh, ngā, ngā rangatahi katoa ki tō rātou ake whakapapa, ki Whanganui nei. Ana, tēnā koe te, te kōrero mai nā, mō tērā āhuatanga, mō te tamaiti kāri te mōhio, nō e aia, rawa e ia, ana, ka tahi ka, ka tau atu te māramatanga ki runga ki a ia, ka rongo ai ia i te wairua o te hononga, ā, e mārama ai a ia ki a ia ake anō. A weno, ko ngā tamariki ka taea ake, te hunga rangatahi ka taea ake, ā, Nō, nō roto i a Wanganui, me uri nō Wanganui koe ka tae atu? Ana. Koina, koina te tikanga. Uh, kotahi anō te tikanga, uh, me hono koe ki tētahi o ngā marae, uh, me hono koe ki te awa o Wanganui. Uh, koina, yeah, te tikanga. Ka pai, ka pai. Tēnā, e, e, i runga i tērā, uh, ko te toko ia ngā, oh, te nuinga o ngā, ngā rangatahi nei, ka noho ki wea i te motu? Yeah, ko te, uh, te nuinga o rātou e noho ana ki Whanganui. uh, mm. ki, te, ki te tāone o Whanganui. Uh, ko ētahi nō konei, uh, nō, nō Raetihi, nō Ohakune, nō Te Ruapehu. Uh, ko ētahi anō hoki nō Taumarunui. Uh, me ka, kei te kaha ake ngā kaiwhakahaere ki te whakarite pēnā, uh, kia kaua noa e haere mai te tini te mano mai Whanganui anahe, uh, me whakawhānui ake te titiro uh, ki te rohe whānui, uh, ki ngā tōpito, ki ngā tōpito katoa o te awa. Nā, ka tae mai te tini me te mano, mai te pūtake ki te kōpaunga, mai i ngā uh, tūpuna rohe uh, Hinengākau, uh, Tamaupoko me, me Tūpoho anō hoki. Uh, yeah. So, koia, koia te tikanga, uh, ka, ka haere mai te nuinga o te wā, kotahi te wēne mai Taumarunui, uh, e rua ngā wēne mai konei o, o Te Waimarino, a hoi anō ko te, uh, te nuinga o rātou ka haere mai mai, mai te ao, uh, mai te tāone o Whanganui. Hoi anō, ko ētahi, uh, kāore, kāore noho ana ki, ki te rohe, uh, te mm. kau pea i tēnei tau, kāore noho ana ki te rohe, ko tētahi nō Ōtautahi, ko tētahi nō uh, Tāmaki Makaurau, uh, ko tētahi nō um, uh, Heretaunga anō hoki. Uh, nō reira, uh, ai, Ia te tau ka tae mai ētahi i waho atu i te rohe. Nā runga i te aroha nui ki te kaupapa, and nā runga i ngā mahi ka mahia e mātou. Nō reira, he koanga ngākau tērā, he tohu pai, kei te haere pai tēnei kaupapa, āe. Ka pai, oti anō e te iwi e whakarongo mai ana koutou ki te korimako o Tauranga ki tō tātou nei pātaka whakairinga kōrero, 94 tāwaru te ia rere. Ko te kaupapa i tēnei wā, kei te kōrerotia tētehi kaupapa ko te ingoa ko Te Rau Kotahi, e kōuiui ana, e manaaki ana i ā tātou rangatahi nō roto ana mai o Wanganui. Ā, tēnā kōrero mai mō te wāanga ki ngā tikanga me ngā kawa ka, ka, ka kitea, ka rāngona rānei, ā, e, e, e te hunga rangatahi i ēnei wānanga. Hmm. Me pono te kōrero, ā, he rangatahi noa ēnei rangatahi, ā, mm. nō reira, kāore mātou mō te whakatō i ngā tikanga katoa, ā, tē taea tērā. Engari, ā, ko ētahi, ā, ka, ka whakaako i, i ngā waiata ā, o te kāinga, ā, i ētahi o ngā ruruku, ā, ētahi o ngā, ā, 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 ngā karakia atua nei. Ā, mm. koia ētahi, ā, engari ko te nuinga o ngā tikanga ā, i akona ā, e rātou, ko ngā kōrero wāhi ā, e haere ai e mātou, pērā i te pōrere, i te Old Coach Road, ki runga i a Koro. Koinā katoa ngā kaupapa e, e, e whakaakona e mātou ki runga i te hunga rangatahi. Me te mm. kī ake, kawe waiho mā te tokoiti anake te whakaako, kawe waiho mā ngā kaiārahi te whakaako. Inā mōhiotia tētahi raukotahi, tētahi rangatahi ki tāna ake kōrero, whāki mai. Kia ora. Tukua ki te kūmete, ā, kia puawai tērā o ngā kōrero. Koia pea te kaupapa kia tipu ake ēnei rangatahi ka taea ai te, te puta i ngā kōrero kua rangona e rātou, ā, ki te ao, kia kaua e waiho, ā, kaua e waiho ki roto i a koe anahe, ā, e kāo, ā, ko tā mātou te tuku ki te, ki te ao whānui, rongo ai te ao whānui i te ātaahuatanga o tō tātou iwi, o tō tātou Whanganuitanga. Ā, i ētahi wā ka, ka tae mai ngā mātua pērā i a Matua Kemp, i a Matua Chey mā, mm. ā, me te whakaako i ētahi tikanga, i ētahi kawa o, o Ngāti Rangi, o te marae, ā, e noho ana e mātou. Ā, nō reira, ā, he pai tērā mō, mō te hunga rangatahi, ā, me te pātai atu ki a, me te wero atu i aua mātua rā, ā, mō ētahi o ngā kaupapa. Ā, koia pea te, ā, te painga, ā, te noho, ā, ā, ōpaki nei, ā, me te kōrero i ērā o ngā kōrero ōkawa. Ā, nō reira, ā, koina, ā, ngā tikanga, ā, te nuinga o te wā e, e ako ana e mātou. Rā, e rawe. Wēnō rā, e a ki tō, e ai ki ngā kōrero a te ūnga i tae ake ki ēnei wānanga, mai te tīmatanga mai i te wā e 13 ā rātou tau, tae noa atu ki te wā ka 18 ngā tau, e a e ai ki ā rātou kōrero ngā ua kua puta i ēnei wānanga? I tēnei tau, te tikanga ko taku tau whakamutunga tēnei, engari um, auare ake, uh, hoi anō. Um, I tēnei tau i pātaihia e mātou ki te hunga rangatahi i te wā o te uh, pōwaiwai, uh, te, te farewell me kī, te, te mihimihi. Ka, ka pātaihia ngā rangatahi, uh, he pai tēnei kaupapa, he aha ngā painga ka puta, uh, uh, ka hoki rānei koe, uh, hoki mai rānei koe a, a tērā tau. Uh, I whakatū te ringa o ia rangatahi ka hoki mai, uh, me te pātai ka taea e rātou te hoki mai hei kaiārahi, uh, ka taea hoki rātou te, te hoki mai uh, me te tuku i ētehi kōrero, uh, me te kawe i, i, i wā rātou hoa. Engari, ko tērā, ko te kaupapa nui uh, kua kitea e au, uh, ko te whakahonohono i ngā hononga whakapapa kei waenga i te hunga rangatahi. Te, i ētahi wā o te, o te, o te wānanga, kia noho, kia, kia waiho mātou e ngā rangatahi ki te, ki te parei, ki te parei kēmu, ki te noho hei rangatahi, ki te whakaparei i te rakuraku, ki te, ki te whakarauna noa. Uh, I te mea, uh, he whanaunga katoa tātou, Ā, nō reira, me whakahonohono tātou i a tātou ka tika. Ā, nō reira, ko te noho tahi me ō rātou hoa, atu i te kāinga, atu i te kura, ā, ki tētahi wāhi, ā, pai, tētahi wāhi harikoa, ā, ki roto ki tō rātou ake marae. Ā, koina te, te painga, ā, tētahi hua nui kua puta, e, ko ngā, ko ngā honohonotanga kei waenga i, i ia rangatahi. Ā, hoi anō, ā, ko tā mātou, ā, te whakatō i tērā kākano ā, ki roto i te raukotahi, ā, ehara i te mea me hīkoi koe me tō kotahi i tēnei ao hurihuri. Ka taea e koe te huri ki ngā tōpito katoa o te ao, ā, i tō kotahi pea ā-tinana nei, engari me whai whakaaro koe ki te hunga e tautoko ana i a koe. Ā, me whai whakaaro ki ō mātua tīpuna, kei reira tonu, ā, i, i muri tonu i a koe, ā, e tautoko ana, e, e, e tiaki ana i a koe. Nō reira, me, whaka, me whakaaro ake ki a rātou, kia kaua noa e kī ake, ko au me tōku kotahi ki tēnei ao, hurihuri, e kāo. Ā, kei, I think, um, te kōrero Pākehā, um, um, beside you, in front of you, behind you, um, but with you every step of the way. Koina a te raukotahi. Uh, and he, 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 he kaupapa hou tēnā uh, ki te nuinga o rātou, uh, te whakaaro ake ki, uh, ki tētahi kāore i reira ā-tinana nei, engari mm. kei reira ā-wairua. Uh, tērā pea, here i te tangata, ā, he wairua anahe, te wairua o Pikikura, ā, tāku i rongo, ā, mai i a Nanabiri. Ā, hoi anō, ā, koinā katoa ko tō raukotahi, ā, me whakaaro ake ki ngā tupuna e iri ana ki roto ki tērā o ngā whare, ā, me te whakatō i tērā kaupapa, ā, ki roto i a rātou, ā, Katahi ka, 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 ka whiua katoa ki te ao. Te whiua katoa tērā kaupapa ki, ki ō rātou hoa, ā, ki ā rātou, wā, wō rātou mātua, wō rātou mm. kaumātua rānei. Koina te ātaahuatanga o tēnei kaupapa te raukotahi. Kāti rawa i Rise kua mihia ngā mihi, ka mihia anō ki runga i a koe, tēnā rawa atu koe. I te mana o ō kōrero, i te rangatira hoki o ō kōrero, i a koe e kāhui nei i ā tātou nei tamariki. Nō reira e te, tēnā koe. Tēnā koe koutou e hoki nei ki te awa tupua. Tēnā rawa atu koutou e kake nei ki runga i a Kororuape'u me te kāhui maunga. Tēnā koutou e ngākau māaki nui nei ki te tuku i ngā kōrero ki ngā uri o te kāhui maunga o Te Awa Tupua Wanganui, Ki ngā kōrero, ngā ngā kōrero taketake ake nei. E kore pea ngē rātou e rongo kē atu, i wā i kē atu. Ētehi oki ake ana ki te kāinga. E roa ana te noho atu ki wā i kē. Engari e mōio nō rātou ko te ūkaipō anō te ūkaipō. E mōio ana rātou kei reira ō rātou pāpā a Che Wilson mā, me ngā wāine, ngā wāine, ā, tae noa atu rā, ā, ki ngā whanaunga. E waka kotahi, e waka piri i ngā uri o Te Amotupua. Ki ora ai te nāianei me te āpōpō. Ka nui taku mihi ki tēnei kātū kaupapa. Kua kite hoki au i ngā tauira me kī he tauira, ngā uri i puta mai ai i roto i ēnei maʻimaʻinga. He rawe. Ka mutu pea. Ēnei maʻi e maʻi nei koutou hei oranga, hei painga mō te āpōpō rānō. Nō reira ki ū, ki māia, ki manawanui. Ki koutou tonu, ki ngā, ki ngā uri e oki ake ana ki te kāinga, tēnā koutou. Ki ērā o koutou kei te kāinga kē, ki mau, ki māia, ki manawanui, ki ngā taonga me ngā raukura kōrero. Ngā wā i kua kitea e koutou, ngā wā i kutau atu koutou, ngā kōrero kua tukuna, ngā kōrero kua popoia kia koutou he nui, he nui, he nui. Kaua mō koutou anake, kāo, mō te āpōpō tonu, mō ā koutou uri. Nō reira e koa ngā ngākau tēnei, ko koutou tēnei te haere ake nei, te oki ake nei, te mau ake nei, te wānanga ake nei i ngā kōrero o Tua Whakarere. Nō reira e aku nui, e aku rahi, koutou Elijah, ā, ki kaha tonu, ki kaha tonu, ki mau tonu. Wāia, wāia, wāia. Wāia ko ngā toʻutaʻu a ngā mātua o mua. Nā rātou kē ēnei kōrero i kōrero. I kōrerotia e rātou ēnei kōrero, nā rātou tēnei ara i whakatakoto, nā rātou tēnei ara i whakakaupapa. Nā ko koutou tonu tēnei e kōkiri whakamua ana, e kōkiri whakamua ana, e kōkiri whakamua ana. Nō reira, kia tau ngā manaakitanga ki runga i a koutou katoa, ana ki ēnei kaupapa mā te hunga rangatahi. E te iwi e, kua pupuka te wānanga tēnei, kua rongo tātou i tētehi tino kōrero, hei wānanga hoki kei roto. Nā runga i tērā, ā, e wai ake nei, ā, i konei, ā, i tā tātou nei wānanga, ana ko te wāanga ki te reo a te tama wahine, ana ka riro ma te aroha tērā wāanga, 94 tāwaru te iarere, ko te korimako tēnei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nau mai e tātou mā ki tēnei te wā anga o te wānanga, te reo pōiri, a Tama Waine. I tēnei wiki ka oatu i tētehi tauira o tēnei wā anga te reo karanga, te reo pōiri. Anei. Ka mārewa ake rā te reo pōiri o te tii o Taranaki ki ngā maunga tū te ao tū te pō ara mai rā e, e. Nau mai rā kei ngā puke kōrero, kei ngā puna wai tukunga kiri uri a wiowio i te motu ara mai, ara mai e. Ara mai i te āhuatanga ki a koutou mate tuatinitini kua ngaro ake nei i te tau i ngā marama i ngā wiki i ngā rā e, e. Tenei ko te maunga Taranaki e whakatau ake nei i a koutou, tenei ko ngā wai kaukau mai Mōkau ki Parinini, mai Parinini ki Waitōtara ki Taipakē, te mihi ake nei whakatau mai, whakatau mai e. Ara mai e ngā manu one ngā ngā manu tīori e rau rangatira mā waka tau mai, waka tau mai, waka tau mai rā e. Arā te wā anga ki a mātou i tēnei wiki e tātou mā tēnā koutou, tātou tahi, Pai mārire. Oti anō e te iwi tēnā tonu koutou. Kua rongo tātou i ētehi tino kupu kua puta mai nei i a Roa. E whakatau ana i te manuhiri. E rere ake ana ngā kupu i runga i te mārama ki ngā maunga, e rere ana ki ngā whenua tauri kura, ki ngā wai kaukau, ki ngā puna, ki runga ki ngā iwi. E āta mihingia ana, e āta tuku atu ana i te taura kōrero, i te taura ki. Ka uiui i te tangata kia kotahi, e āta mihi ana ki ngā kuia, ki ngā koroeke, ki ngā kākā wānui, ki ngā manu tīoriori. Oti anō ki te ungaku tae mai, me ō rātou mātua, me ō rātou kārangarangatanga katoa. Koinei te taumata o tēnei mea o te kura maimaiaroa. Koia tēnei te tangi ki ngā mate. Koia tēnei te rāiri i te ora kua puta mai. Nō reira te tūmanako ia hei tauira pai tēnei, arā, mā koutou te hunga kei te ako e tino kei te whakapakari mai, kei te whakapakari mai, kei te whakapakari mai. E wai ake nei, ana ko te wānga ki te reo a te tama kore, ana ka taurite anō te, te mihi ake, ā, oti anō te tauira hei ako mā koutou. 94 tāwaru te iarere, ko te korimako tēnei, pupuka te wānanga. Orooro mai tō ia, kia rere, tū marangaranga, rukuhia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Nui mai e raʻi, nau mai e nui. Kia tikina atu e au ko taku tokotoko kōrero, Ka whiua reretia ki te takiwā hei tārai māku. Tēnei te wai ake nei i te reo kāmeamea a Te Autamawaene. I piki ake rā ki ngā rangi o runga ki ngā manu tapu o reira. I rere ai rā ko tāna nā reo ki runga i a koutou, ki ngā maunga, ki ngā iwi, ki ngā puke. Kua rarau mai nei koutou i tēnei rā, ki raro i te taumaru nui o te taumaru roa o te Pai Mārire ki roto o Taranaki nei. Nukunuku mai, nekeneke mai e ngā wai e ngā puna. Nau mai ki ngā wai katoa o Taranaki e tū nei. Mai Mōkau ki Taipari, Taipari ki Parinini, Parinini ki Waitōtara, ki te kōngutu awa o Wanganui koia tēnei Taranaki ngongoro nei. Nui mai e kui mai e koro mā, te mana, te ihi, te wehi, te tapu. Whakatau mai koutou. Whakatau mai rā koutou ki te manaaki i te kaupapa karanga o te rā. Piki mai, kake mai. Hoki mai rā koutou i te āhuatanga ki ō koutou mate, ō tātou mate katoa. Rātou kua takaia atu i te ara whānui, te ara whāroa tāwaki. Kua piki ake rā ki ngā taumata tū o te rangi, ki te āio mārire nui o runga, tēnei e tangi nei, tēnei e tangi nei, tēnei e tautoko nei i ngā mihi. Nui mai rā, nui mai rā kei ngā manu honenga, Kei ngā manu tīoriori, nui mai rā kei ngā waka kei ngā pātaka, pupuru taonga, whakatau mai rā ki tēnei rohe o Taranaki e tū nei. Kua tukuna ko te reo a tama wahine, tēnei ko reo ko te reo a tama tāne, te tū ake nei, te manaaki ake nei i te reo karanga o te rā nui mai, hara mai, whakatau mai. Whakatau mai! Whakatau mai e koro mai kui mā a tātou tamariki mokopuna. Ara mai tātou ki piri, kia eke anō rā te kōrero i puta mai ai i a Te Witi-o-Rongomai, i a rāua ko Te Ukākai. Nā Ihoa te ioka i wāhi, mā Ihoa anō e kōtuitui. Nō reira kia kōtuitui anō tātou ki a tātou, ara mai, Whakararau mai, tēnei te mihi, tēnei te mihi, e mihi ake nei. Nō reira i runga i tērā e te iwi koia tēnei he reo tautoko i tā te tamawahine me āna kupu matua i puta rā ki runga i a tātou. Koia tēnei ko te reo o tama kōrero e tū nei e mihi ake nei ki a tātou. Me te mea nei e wai ake nei, ā, e wai ake nei i tēnei wā, i tā tātou nei wānanga i a Pupuke Te Wānanga, koia rā tērā ko te wāanga ki ingoa tupuna. Ingoa tupuna e wai ake ana e te iwi e, kia mau tonu mai. Ō iʻo, ō ake. Ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E te nui, e te ra i rau i i mā rau ā ā mā, whakarau ika mai. Ko te wā anga nei, ā, ki te ingoa tupuna, ā, kei roto tātou i te riu o te rohe o Taranaki ki te mātonga, kei te piki āre au i roto i, i, i te rohe, ā, kia tīmata mai i Taipake, i te mātonga, ana ka piki ake ki roto i a Mōkai, nē? Ka uri noa i te maunga oki, te wā ka tae ake ki reira. Ko te wā i whenua e wai ake nei, kei te mātonga tata ki te wā i e mōhiotia nei ko Pātea. Ko tēnei whenua, ā, e kōrero nei au i tēnei wā, ko Whenuakura. Ko Whenuakura, Whenuakura. Whenuakura, nā, he nui ngā kōrero mō tēnei ā wā i a Whenuakura. He wā i moetītī iti nei. Ā, ko te kōrero e ingoa tēnei kawea mai ai e Turi o te waka Aotea mai Awaiki, mai Tahiti e ai ngā kōrero. He whenua kura. Ana ka kawea mai ai i reira, ana ka tapaina te ingoa ki roto o, o tēnei wā i a Whenua Kura. Ko te tikanga o te ingoa ko te whenua kura, ko te kura he taonga, nē? Nō reira he tino taonga te whenua, nē? Ā, ko tētehi atu waka mārama, he whenua kura, he wā i pai mō te waka tupu kai. Nā runga i tērā i hoatu e Turi ko te ingoa, i tapaina e Turi ko te ingoa ko Whenua Kura. Ā, Bueno, e kōrero anō i puta, i kitea i te wā i tau mai ai te waka Aotea ki roto i ēnei tainga, kātahi a Turi ka kite atu ki te tūpono atu i te whenua nei ka kī a ia, ā, he whenua kura tēnei. He wā i pai tēnei e waka tupu kai, ā, me ērā āhuatanga katoa o te māra, nē. Nō reira, koirā tāna. Nō reira, koe e rua ngā kōrero. Tētehi e ingoa i kawea mai i Hawaiki rānō, ko tētehi o ngā waka mārama, ā, ko te wā i, i te wā tuatahi i kite ai a Turui, Turi, i tēnei wā i, ana ka tae a ia ka kī he whenua kura tērā. Nō reira, koirā, koirā ngā ingoa, ā, koirā te takenga mai, ā, o tēnei whenua. Nō reira, tata tonu ki, ā, Pātea, tōna rima miniti mā runga waka, nē, nō reira kei te mātonga o Pātea. Tēnei wā i a Whenua Kura, ko ngā iwi o roto, ko Ngā Rauru Kītahi, ā, rāua ko ā, Ngāti Ruanui. Ana, e rua ngā iwi kei reira. Nā, nā runga i tērā e te iwi e, koia tērā kia te wāanga kia ingoa tupuna, e wai ake nei, e kupu ereere māku, hei ere ake ai ngā kōrero kua puta ake nei ki runga i a tātou. E te iwi e, ngā mihi ki a koutou. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Oti anō rā, tēnā mai tātou katoa i roto i te Pai Mārire. Ā, tēnā mai rā tātou katoa, ka tika kia rere atu aku mihi i tēnei wā ki a koutou katoa, tātou katoa. Ā, i te tīmatanga o tēnei hōtaka, i kī au ko tātou katoa ngā kaioi me ngā kai tiaki ngā pātaka o te kōrero. Ana, ki te kore, e kore te reo Māori me ngā tikanga katoa o tō tātou ao, a koe a te ao, nō wai rānei te ao, e, e ora mō te tokoiti ana e. Mā tō kōrero, mā aku kōrero i te reo Māori, ana ka ora ai tātou. Tika tonu te kōrero, ā, ka tika tērā kōrero. Nō reira e tika ana kia mihi atu au ki a koutou katoa. Kei te, kua tīmata rānei ki te ako, ki a koutou kua roa e ako ana, ki a koutou, ā, i ako, ka hoki mai, ka wehe, ka, nē, e āhua pērā ana, ā, tēnā koutou. Nē, ngā mea haere atu hoki mai, ā, tēnā koutou. Ia te kupu ako koutou i te kupu. E kupu tērā nō te ao Māori, me whakamai, nē. Ana, ko koe kei te awi i te katoa. Ko koe kei te awi i te katoa. Nō reira, koia rā tēnei au ka mihi atu ki a koutou. Ki a koutou ngā kaitautoko i a Pupuke Te Wānanga, tēnā rawa atu koutou. Tēnā koutou i ā koutou kōrero, ā, tēnā koutou i ō koutou whakaaro, ā, tēnā koutou i ētehi o aku whanaunga, i ō koutou tautohe. Ā, ka pai tērā, pai te tautohe, pai au ki tērā. I te mea, i te mea ka kī au koinei ngā kōrero. Ētehi kōrero ka pērā, ka mārō tonu taku tau, ā, te tau o taku kupu. Ā, koia te kōrero, i te mea koia te kōrero, nē. Ā, engari e whai ki a au, nē, ā koutou pātai mai ki a au, ētehi e pātai a, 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 kanohi mai, ētehi ka pātai i a au i te tāone, i a au i ngā marae, ana ka ara mai, e, i kī koe tēnei, i pēnei ai tō kōrero, ana, tēnā. Whakamānuitia taua kōrero. Nana ka pērā. Nō reira, tēnā koutou e manaaki ake nei i tēnei kaupapa. Engari i puta hoki rā tēnei kaupapa mā runga i te iarere o tō tātou nei manu korimako. Nō reira, ko te korimako o Taranaki i tēnei e mihi ake nā rā ki a koutou kei ngā pou kuia, kei ngā pou taueke. Koutou kei ngā mātua ā tātou tamariki mokopuna te hunga kawitiwiti. Tēnā koutou e aro mai ana. Ko ngā kōrero, mai rā anō e pēnei ana āku kōrero. Ko ngā kōrero ka kapu ia e koutou i konei, māu. Ko ngā kōrero kāre e ia tiāne e koutou, ao, waiho mai ki konei. Nā runga i tēnei, anei a Pupuke Te Wānanga, E mihi ake nei ka koutou, tēnā rawa atu koutou e te rau ii, e te rau aa, oti anō e te rau tangata. Kia tau ngā manaakitanga ki runga i a koutou, ka tikina atu ko ērā tērā karakia anō, ana, e ahu atu ana rā ki te rangi, a ka kapo i e au ko te tāuru o te rangi, kia tina, kia wena, kia toko tō manawa, e ora a Uinuku, a Uirangi, e ora rā ki runga i a tātou katoa, turuturu o witi whakamaua kia tina, tina, Aumi e, ui e, tāiki e, pai mārire. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ko te reo.